Mapisto 400 alowa mdziko muno opanda chilolezo. Ndikamanena ena amati propaganda ndi madana Ntchakwera. Ndiye lero ndabwera ndi umboni pa nkhani imeneyi. Pa chithunzipo tikuona imodzi mwa malisiti mfuti zimene zinachokera ku Israeli. This is original. Ndayilenga ku State House kumene kumakhala Chakwera. Airway bill number 07152-33234. Imeneyo ndi contract pakati pa Israeli ndi ndege imene inanyamula mfuti. Book mine kutanthauza mfuti, nambala yake 119-51219. Mukhoza kuona pa lisitipo mfuti zinafika ku Malawi pa 19 Juni 2024 nthawi ya 23 minutes to 3 masana. Amene anatumiza ndi Israeli pogwisa ntchito Swissport. Ndakuonesani zonsezi kuti mukhulupirire, chifukwa ndikamanena pano akumkuya kuyesa nthabwala kapena propaganda. Dzana nditayiphulisa nkhani imeneyi, akuluakulu aboma anali ndi meeting usiku. Anagwirizana kuti andiphe chifukwa ndawatulukira. Inspector General Mayolamu anatuma apolisi ena kuti apite ku area 30. Kumeneko anachosa futi zonse m'makatoni ndi kuphwasula masiru onse. Akuluakulu, ngati futi zimenezi zili zachilungamo, ndi chifukwa anaphwasula masiru kuzibisa komanso kuuza polisi kuti asunge chinsinsi. Tipereke chenjezo ku opposition, musamale nthawi ya kampeni. MCP ndi Chakwera akonzeka kwambiri kukhesa mwazi. Target yawo Akufuna Timothy Ntambo, Boni Kalindo, Newton Kambala, Peter Muthalika pamodzi ndi akuluakulu a DPP komanso UTM. Inspector General ndi zikhale ng'oma ayenera kudziwa there is no secret under the sun. Masiru amene mwaphwasula ife tili nawo ndipo tawasunga. Pamene zimalowa mfuti zimenezi pa 19 Juni tinaziona, information yonse ilipo. Pali DC wa ku Ntcheu George Ngayaye akulimbana ndi mafumu achingoni. Akuwaopseza kuti awakhaulisa chifukwa cholankhula mawu odandaula pa imfa ya Chilima. Chimwendo Banda, Minister of Local Government, wakhazikitsa gulu la Chinyamata. Apasidwa mfuti komanso poison ndi cholinga athane ndi mafumu achingoni. Pali Senior Chief Makwangwala, Senior Chief Kwataine, Senior Chief Champiti, TA Pambala, Senior Chief Njolomole komanso TA Mpando. Amenewa asamale. MCP ikufuna kuwapha pogwisa ntchito ngozi, poison kapena mfuti. Agwirizana kuti awayitanise ku meeting akawadyese poison wakupha ziwalo. Ndikunena pano DC ameneyu pamodzi ndi MCP alamula kuti mafumu onsewa achosedwe m'mabodi. Anthu aku Ntcheu mukhale tcheru, chifukwa MCP ikufuna kuzunza mafumu achingoni. Akuti Akwataine anayankhula mawu pa candlelight ceremony ya Chilima. Chausamapiri pachigwa ndi chimenecho. Ndiye iniyo mukudziwa bwinobwino kuti MCP ikayambana ndi munthu, final solution ndi kupha. Tiwapemphere mafumu aku Ntcheu kuti asapite ku State House kukadya poison. Pomaliza ndibwereze kama jekete ukawapanga zinthu zako uzidziwa kuti there is no secret under the sun. Palibe chinsinsi pa dziko lapansi. Mwalowesa mfuti 400 pa 19 Juni. Israel Weapon Industry. Airway bill number 07152-333-234. Book mine number 119-51219. Chenjezo kupita kwa IG Mayolamu. Mwaphwasula makatoni, mwachosa masiru, mwabisa mfuti. Kwa mudziwe kuti information tasunga, ndipo ina ndi imeneyi tayipereka kwa Malawi. Mukamapha ndale komanso mafumu aku Ntcheu, dziko likuukirani.
boma sichakwera, boma CMCP, boma ndi anthu. Saulo Chilima amatiuza kunena kuti osaopa, osafoka, osatopa tidzafera mbenderayi. Ndipo iyeyo Saulo Chilimayo wafera mbendera chifukwa chita kumupha, ndiye akubwera achakwera ndikumatiuza pa 6 Julayi kuti inenso ndifera mbenderayi. Ndiye tikufunsa kuti pa zaka 4 wapanga chani? Kuba, kutenga makontrakt aboma ndikupasa mwana wake Niki pamodzi ndi Vitumbiko Mumba. Inu mukuona nokha zimene kuchita Vitumbiko Mumba, akuba ndalama ndikumagula njinga za moto, anthu ndikumaombera m'manja. Kodi Amalawi tinabadwa motani? Ndi chifukwa chani tikuombera m'manja anthu akuba? Saulo Chilima amanena momveka bwino kunena kuti osaombera m'manja anthu akuba, akakuba sandrama kugulani kanyanya phwi inu kumasekerera. Lero Vitumbiko Mumba akuba pamodzi ndi mwana wa Chakwera Niki, kuba kupanda manyazi, akaba choncho akuzungulira makwawo kumagawa njinga za moto. What's that? Akuopseza anthu kugwiritsa ntchito polisi, ukangolankhula china chake akuti ya fake news. Ndelero ndakupasani maumboni ndi manena dzanadzana omweri kunena kuti mdziko muno mwalo wa futi 400. Ndiye ndakuona ni lero mwatusa ka statement akunkuyu ndikumana kuti ayi social media has a lot of fake news. Ndi chifukwa chake ndatusa document imeneyi, siru namba imeneyi ndayitusa dala. Ndikufuna Amalawi aone ndipo Amalawiwo aweruze kuti siru namba imeneyi ndi ya fake. Fufuzani amene madza kufufuza mupeze kuti siru namba imeneyi ndi ya fake. Ndi manena kuti dziko muno mwalo wa futi 400 ndi akunkuya kubwera kumatsutsa. Mukutsutsa chani? This is siru namba, tsutsaninso. Panopa IG Olam waphwasula makatoni onse aphwasula masiru wachotsa. Atangomva kuti Bakili News TV alengeza kuti dziko muno mwalo wa futi 400 nthawi yomwe akuza polisi ndikumaphwasula masiru. Chifukwa chani? Kodi futizo zikakhala chilungamo ndi chifukwa chani akuthamanga kukaphwasula masiru mwachinsinsi? Komanso wauza polisi wakunena kuti musauze wina aliyense. Chifukwa chani akutero? Amalawi tili pa ngozi. Chonde 2025 osavoteranso agalu awo ngakakuba akuba ndi akutenga ndalama zathu zomwezo momwe akagula chokudya akagula mfuti 400 akuti aziphera anthu. For what? Lazarus Chakwera, you are not the pastor. Kuyambira lero takuchosa ubusa, iwe ndi chigawenga. 2019 unali patsogolo kupanga mademo ndi HRTC, unali patsogolo kutukwana kunyoza president, umayena kuti tisaope. Ndiye lero ufuna tizopa? Sitiopa. Iweyo ngakhale pita muthalika pamene amamulira umayena kuti tisamamuope. Ifeso sitikuopa. Ukalakwitsa tikudzudzula, ukalondola, ukapanga chinthu chabwino tikuyamikira. Koma pakali pano palibe chabwino chimene wachita. You are useless. Ndiye pakali pano tikudzudzula ndithu. Otatusa pa press statement, otaopseza, otaombera. Sitikuopa kuomberedwa, sitikuopa mfuti, tikuopa imfa.